sí, ya. No ve nadie. Ya. Ahora sí, así. Están los chicos. Son las 12 de la mañana. Ay, yo tenía cuenta de mi casa. Tiene más que los Chicos, cantemos, chicos, cantemos, pues. Oye, cuídame ese pique, ¿ya? Carolina, ya no importa, déjala así. Cantemos, pues, cantemos. Oye, Dios es amor. Amor, la vida lo dice.